maith agat a Eibhlín agus 100,000 fáilte romhaibh ar fad a chlann go dtí Oireachtas na Gaeilge anseo i gCill Airne agus muid ar phríomhchomórtas na hócáide, comórtas mór Chorn Uí Riada anocht agus 18 ar fad páirteach ins an gcomórtas sin. Beidh féasta breá amhráin anois againn go cheann cúpla uair a chloig le cúnamh Dé. Duais breá le buachaint freisin ar an gcomórtas seo, mar a bhíonns chuile bhliain. Tá an corn, mar a fheiceann sibh anseo thall é, Corn Gaimre Sheáin Ó Riada. Tá sé sin le fáil ag an mbuaiteoir, chomh maith le bonn óir agus freisin €1,250. Tá bonn freisin, bonn airgid agus 500 le fáil ag an té a bheidh sa dara háit agus bonn cré-umha agus €300 le fáil ag an té a bheidh insan tríú háit. Sin é an leagan amach atá ar na duaiseanna. Agus an leagan amach atá ar an gcomórtas ansin ná go dtiocfaidh na hiomaitheoirí ar stáitse anseo agus go gcasfaidh siad an t-amhrán mall i dtosach agus ansin Nuair a bheidh sin déanta acu ar fad, beidh glaoch ar ais. Níl fhios a'inn cé méad duine a thiocfas ar ais. Tá sé sin ar ndú suas don triúr, bail ó Dhia orthub, atá síos fúinn anseo, na moltóirí atá a'inn anocht le haghaidh na hócáide. Agus cuirfidh mé in aithne iad sin anois dhaoib. Tá cleachtadh mhaith ag an triúr atá anseo ar stáitsí móra mar é seo Agus tá cleachtadh mhaith acu ar an gcorn sin thall freisin agus ar choirn go leor eile agus ar chomórtais go leor eile ar feadh na mblianta mar tá a gcuid gradam féin agus a gcuid duaiseanna buachta acu ó thosaigh siad ag gabháil fhoinn an chéad lá riamh. Mairéad Ní Oistín anseo, bail ó Dhia uirthi, tá ina cónaí thiar i gCeantar na nOileán sa Trá Bháin ach anuas as Bleá Cliath don chéad lá. 100,000 fáilte romhat a Mhairéad. Lár báire, tá fear Chois Fharraige, bail ó Dhia air, Mattie Joe Shéamuis, fear mór amhránaíochta agus ceoil. Céad fáilte a Mhattie. Agus an bhean taobh thall dhó, ceol agus amhráin a croí chomh maith, ar ndú, agus tá Cleachtadh mhaith aici bheith ag plé le comórtais den chineál seo, bíonn sí linn go minic, go rialta, go leor blianta acu. Seosaimhín Ní Bheaglaoich ó Bhaile na bPoc i gCiarraí. Fáilte, Seosaimhín. Agus arís, na móra fáilte romhaibhse ar fad sa halla anseo agus sibhse ar fad atá ag éisteacht le Raidió na Gaeltachta, cibé cén áit ar fud an domhain mhóir a bhfuil sibh ag éisteacht. Tá súil agam go mbeidh sibh breá te teolaí, go mbeidh sé thart ar chuma ar bith, ag éisteacht leis an 18 acu seo ar fad a bheas ag cur taispeántas breá. Comórtas é, ach tá sé ina thaispeántas breá freisin mar chuile dhuine acu seo atá ag tíocht ar stáitse anocht, mar deir mé leis na, faoi na moltóirí, tá cleachtadh acu air, ar stáitsí móra, ach san am chéanna, ní hé an rud is éasca ar domhan, b'fhéidir, a thíocht aníos ar stáitse chomh mór seo agus amhrán a chasadh agus triúr thíos fút agus iad ag tabhairt breithe ort, ach tá siad ann agus tá siad sásta é a dhéanamh agus tabharfaidh muid bualadh bos don 18 nduine sula dtosóidh éinne acu i dtosach le haghaidh misneach a thabhairt dóibh le tosaí amach. Agus leis sin, tosóidh muid linn agus. Glaofaidh mé ar an gcéad duine atá liostáilte ar leabhar oifigiúil an Oireachtais anseo, sin í Nollaig Ní Laoire as an Tulach Ard i mBaile Átha Chroim i gContae na Mí. Agus an t-amhrán a d'iarras Nollaig ná Úna Dheas Ní Ní. Dá mbeinn mar a bhí mé lá eicínt, gan aois ná pianta cnámha, ní choinneodh fear ag fáil mé. As an áit a mbeadh mo mhian. Bheinn de shíor ag dearcadh dealraimh. Is gile deilbh. Leis an méid a dtug mé grá di, rinne áras i mo chroí. 'S cén t-ionadh na fir óga bheith ag caint ar bhean i gcónaí nó súil le blas a póigín, sí an óigh-bhean Críost. Ach i do dhiaidh ní mhairfinn beo mí le méid a dtug mé grá dhuit, 'sé mo léan go mbeidh tú pósta. A Úna dheas ní Té d'fheicfeadh í Dé Domhnaigh 's í ag imeacht ina cóiriú Ba gheall leis an réalt eolais í Gul romham amach sa tslí 's ní baol seachmhall ceo ar bith choíche ná go deo dhi 's an ghrian níor scairt sí fós orm Chomh mór le mo mhian. Tá cúilín traidhilseach fáinneach lag fite gar dá cluasa. 'S tá dhá grua mar an rósa 's an lile briseadh thríd. Is fada ó dheoch na sluaite Bás i ndiaidh na stuaire Mar dh'áit ar cheap Dia lóistín di I dTórainn anois níl. 'S dhá mbeadh sí suas in éifeacht in inmhe bhean a céile an t-am a raibh na Gréagaí 'goil 'un chogaidh leis an Traí. Bheadh Helen gan aon éileamh 's ní bhuailfí buille ar aon taobh, bheadh Páras 'na cheann réitigh ag Úna dheas Níní. 'S dhá mba liom sa bhfuil i bPáras fá chumhachtaí Bhónaparte Ó saibhreas Rí na Spáinne 's é fháil ar fad le roinnt. Níl pínn dhá mbeadh ar Máltas nach dtiúrfainn ina láimh dhi mar shúil gur mise an páirtí bheadh ag Úna dheas Níní. Sí Úna mhaiseach mhór fuair bua ar mhná. Le stuaim, le gean 's le córtas, le cóiriúlacht 's le groí. 'S ghabhainn mo rogha le tóigeáil ar bhrath breá deas an tSóláis, síún abhainn na habhann i dtosach ar bhrantaíl. 'S nach mór an t-údar éignigh nach rugadh bliain roimh ré sul ma cailleadh fir níos tréine ná mar a béarfar arís choíche. Ó Hercules a ghaolta, cé na mhaith dhom déanamh scéal air, ach é fhágáil ag lucht léinn nó ag seanchaí le roinnt. Go raibh maith agaibh. Go raibh maith agat a Nollaig. Nollaig Ní Laoire ansin as Contae na Mí agus í ag cur tús le Corn Uí Riada na bliana seo. Uimhir a dó anois ar an gclár, gabhfaidh muid go Conamara. Sin é Mícheál Ó Conaola as Muiceanach Eidir Dhá Sháile, Conamara Thiar, agus cuirfidh muid fáilte roimhe ar stáitse. An t-amhrán a d'iarras Michael ná An Caisideach Bán. Ó go mbeidh an ruaig úd an ábhalach na cruaiche Is chugat anuas chun an tsléibhe bháin. Ar thóraíocht mo chailín deas d'fhág a muintir buartha Is rinne sí gual dubh go mo chroí 'na lár. Is d'at mo ghuaillí is cnámh mo chluasa Is fuair mé an fógra glan géar ón mbás Níl aon duine dár chuala mo scéal an uair sin nach ndúirt go mba chrua bocht é mo Chaisideach Bán. Ar cheann na staighre atá plúr gach maighdean. Sí siúd an mhaoróg an bhrollaigh bháin. Sé an truaighe nach liom a bhí gan bua ná puntaí. Is í a bheidh an cuntas liom ar a laghad. Ó dhéanfainn teach mór dhuit ar shiúl an bhóithrín. Is a chuirfinn cóistí faoi do chlann Is a chúilín ómra dhá mblísfeá bó dhom I do cheangal fómhar ní chuirfinn suim 'S nach aisteach an réasún le haghaidh gur chuir tú i ngéill liom. Nach bhfásfadh an féar thríd an talamh aníos Is go ndéanfadh an ghealach solas go Éirinn 'S nach lasfadh na réalta i dtús na hoíche. Níl brí ná spreacadh deas na gréine 's nach snámhfadh na héisc ar an mhuir gan bruíon Is go n-ardódh na tuilte chomh hard leis na sléibhte. Is go deo ní thréigfidh mise grá mo chroí. Is bhí mé seal ag foghlaim Béarla. Is dúirt na cléirigh liom gur mhaith í mo chaint. An dúd eile gan unsa céille ach ar nós na héiníní atá faoi bharr na gcrann. Amuigh san oíche gan fascadh ná dídean, 's an sneachta dhá shíorchur ar íochtar an ghleann, Is a chúilín donn deas ar chaill mé mo chiall leat. Is nach raibh tú na grásta mar a ndéanfad liom. Is bhí mé ar coláiste go dtí am mo bhearrtha Is ar an Ardscoil ar feadh chúig bhliain. Is fuair mé oideachas agus comhairle ón Eaglais, ach faraor cráite gur bhris mé chroí. Is rí mhór é mo dhealramh rí na ngrásta 's nach bhfuil sé i ndán dhom go dtiocfad saor mar is mó mo pheaca ná leac Chruach Phádraig. Mar gheall ar an ngrá a thug mé go Iníon Maor. Is siúd í tharam í an eala bhán dheas Is í chomh gléasta le bean ar bith. 'Sé an truaigh gur gineadh í i mbroinn a Máirtín, mar is le haghaidh mo bháis-sa a rugadh í. Níl bonn cíbe ná tollán timpeall ins na gleanntáin aoibhinn ina mbíonn mara is nach bhfuil ceol dhá sheinm ann go ló is go oíche. Is go bhfóire Críost ar an gCaisideach Bán. Go maith agaibh. Go raibh maith agat a Mhícheáil. Mícheál Ó Conaola ansin as Muiceanach idir Dhá Sháile. Uimhir a 3 anois an chéad duine eile, sin é Doimnic Mac Giolla Bhríde as an gCarraig, na Doire Beag i gContae Dhún na nGall. Céad fáilte, Doimnic. Agus an t-amhrán a d'iarr sé ná Feartlaoi Pheadair Uí Dhoirnín. Ar bhulla na buí mo luí tart gur na gcumha sé tháinig mé ní mar a cuimhe freastal dá ngruaidh. Parnassus na dtrí sruaí tirim go brúa 's ar chnoc na mban sin gur éirigh tuirse agus gruaim. Bhí Apalló ina luí gan bhrí gan mhisneach gan stuaim, Minerva Íosa Críost í bascaird níos suas. Éalú 's fiach sé Neptune óna chuan is mac máthar nár mhian leis seans a sheinm ná duan. Níorbh ann ina dhiaidh sin gur éirigh chugam ar cuairt Diana ón Ghréig 's a péarlaí daite gan snuam. Deabhras dan neamh bhéar lag mhilis na Mumha cé acu dá léamh fad raibh sí a bás go cruaidh. Treír dúthan dhéag mar thaoscadh teine le cuan Dhearbhú dúthain gan bhréag gan mhagadh gan chluain. Go raibh oracal Gael ag éagadh na cionn taobh ó thuaidh á dtoirnín siad fuar lig ar chiste na nDruaí. Mo dhalta, mo spré, mo chabhair, clann cogar gabhadh ar slabal gan chéill ná ndéanadh caidreamh ná stuaim. Dá dteagmhú do fhéin fear céilí carna suairc dá sceitheadh go léir sruth gléigeal Helicon uaidh. Ní raibh cuireadh ná reics ar mhaoilinn Shamhradh na nDruaí ná na bhain neach foréigniú teach na Craoibhe Rua. Na ruathair a thug Méabh Rí Uladh na slua ná dtigeadh le chéile tráth shéideadh na baisce suas. Sí Banba fhéin an mhéar dramhaí na gabhadh ar a scartlag a chéile dar cheangal di cumann gan chluain. Ó Pharlann na mBéimeann gur é Clainne Chearmad anuas Scaflaí dá shliocht Gael dár ghléas an Aspainn ar cuairt. Ní 1768 mbliana anuas, 3 mhí 'na dhiaidh sin aois Mhic Mhuinneasa uaidh. Ar a cúigiú lá séimh dá léamh Bran gan chluain uaidh ó dhoirnín gré fear déanta loingeas duan. Go raibh maith agat a Doimnic, Doimnic Mac Giolla Bhríde ansin as na Doirí Beag agus anois gabhfaidh muid go dtí an chéad duine eile, uimhir 4 ar an gclár, sin é Riail Ó Ceallaigh as an Rinn i gContae Phort Láirge. Míle fáilte roimhe ar an gcorn. Agus an t-amhrán a d'iarr sé ná Éire. Aréir is mé go huaigneach im luí ar mo leaba im shuan dom ag smaoineamh ar na crua-bhearta fém thuairim bhí im chóir. Nuair a tháinig an ríbhean uasal is lem thaobh dh'éirigh sí suas liom. Ba bhinne liom a duanta ná airíos riamh dhe cheo. Sí cabhaisín deas i mbróigín 's a cabh mín snoite cóireach A píb ba ghile is dóigh liom ná an eala ar loing a snámh. Bhí a guth chomh binn le smóilín 's a grua mar na rósaí 's a cúilín crómaireach ag sileadh léi go sámh. D'fhiosraíos fhéin den ríbhean cá háit nó tír ar dhíobh í, nó an baile poirt 'na mbíodh sí, nó an bean í thit i mbrón. Go dtána sí 'nár dteampall chomh déanach so san oíche gan éinne beo dá caint leo ach í a síor-shileadh deor. An tú Pallas nó an tú Véineas a bhí pósta ag Vulcan béalghaibh, nó an tú Ariadna nó Dido gan cheo? An tú Juno nó fair Helen thóg barr is ceann ón nGréig léi? Taingimse anois ba mhéin liom nó cá bhfuil do ghnó. M'anamse anois más mian leat i dteanga chliste dh'ealaing gur bean thar lear i gcéin mé gan aon stoc ná stór. 'S go bhfuil mo chlann dá céasadh ag clann na gCall faoi dhaorsmacht, coistí crua dá ndaoradh 's gan éinne teacht 'na gcomhair. Beidh siad ansúd ar thaobh chnoic 's a ngunnaí acu á bpléascadh, ag cur na bhfear le chéile 's a ngunnaí deasa i gcomhar. Beidh Colonel Wallace tréith-lag gan brí ná luach na ngéagam ag bodaigh an aill san éithigh 's gan éinne cur i bhfód. Tá fórsaí móra Londain ag teacht anall dár n-ionsaí ach de réir mar a deir na húdair ní éireoidh sé leo. Mar thá scata d'airibh mhúinte ón Fhrainc sa tseilg rompam, fir mhaithe thapaidh lúfar nach ndiúltódh don leo. Ag cur faobhair ar an gclaíomh le dúthracht ná seal a scaoileadh fúthu, is gach dá bhfuil ag tnúth leo a súgradh is a spórt, beidh an Duke of York 's a thrúpaí go traochta tuirse tuirse. Sí Betty a dhein an mhúscailt bheith dúbalta fé bhrón. Thá an Sasanach diail seo i dteannta Presbyterian féin lag. 'S an Quaker milis mealltach gan dabht ann fé bhrón. Beidh swaidléirí i mBeanntraí, lucht a Sicars crochta ar chrann ann, 's an t-Orange Man gan amhras go rabhar ar a thóin. Beidh coraí móra scallta in Ifreann thíos gan amhras, Ministéirí rince ann 's a rabhar gcorp nó 'sé an rann 'thá gan dream úd sliocht Liútair Bhéarlaigh an chlampair Is geallaimse anois gan amhras go bhfuil an scanradh os a gcomhair. Go raibh maith agat a Riail, sin é Riail Ó Ceallaigh ansin as an Rinn i gContae Phort Láirge. Agus uimhir a 5 anois, an chéad duine eile 'na dhiaidh, sin é Breandán Ó Ceannabháin as Leitir Deisceart, Cárna, Contae na Gaillimhe. Céad fáilte roimhe. Agus an t-amhrán a d'iarras Breandán ná An Buinneán Buí. A bhuinneáin bhuí bhoicht, 'sé mo thrua thú sínte is do chnámhaí leáite faoi bhun na dtom. Is do ghabhas i scornach thar an óir bhuí Is do bhéilín ródheas faoi leac lom. 'S ná cuirtear scéala faoi mo dhéanta go raibh tú ngéibheann leis an tart ar a ball. Óra a bhaininn i gceimreach as le cloch Éirne, fliuchadh do bhéil agus do chroinn do lár. 'S ní bó ná caoire atá mé chaoineadh, An lón dubh an chéirseach ná an t-éinín glas. Ach mo bhuinneán buí bocht a bhí lán de chroí 's gur cosúil liom féin é ar nós a dhath. Bhí sé go síoraí ag ól na dí agus deir siad go mbínnse amhlaidh seal. Ach neoin na deor dhá bhfainnse nach scaoilfeadh síos é. Ar eagla is go bhfaighinn-se bás le tart. Agus dúirt mo bhean liom ligint gon ól mar nach mairfinn féin beo ach seal beag gearr. Séard a dúirt mé léi go raibh sí bréagach mar go raibh fada ar mo shaol an deachúdáil. An bhfeiceann sibh bean faoi bharr a chuaigh leis an tart ar a ball. Ach a chairde Gael, ó luí uaidh sibh mar deora ní luí sibh leis an mbás. Agus beidh lá amáireach mar an Domhnach is beidh mo phócaí fhéin fann go leor. Óir is iad mná an ósta a chroith go mór mé. Ach le méid a d'ól mé liath mo cheann. Ní ní go bhreacadh anuas maidhm Ard-Rí dtiúrn ar breith nó gabháin de bruíon. Ach a Rí na nGrást nach mór an feall é nach dtug tú aon fál dom go léir mo chroí. Go raibh maith agaibh. Go raibh maith agat a Bhreandáin. Breandán Ó Ceannabháin ansin as Leitir Deiscirt i gCarna agus an t-amhrán casta aige. Uimhir a sé anois an chéad duine eile. Sin í Gobnait Ní Chramhlaigh as an Túnlainn, Baile Mhic Íre, i Maigh Chromtha i gCorcaigh. Agus 100,000 fáilte rompu. An t-amhrán a d'iarr sí ná Gleann Cam. Aréir ar mo leabaidh is mé a' machnamh trím néal mé go tuirseach tinn tréadlag 'ndiaidh mo 100,000 stór. Do bhí go mall soineanta triopallach péarlach go gasta glic mhaorga 's ba gheanúil é a snáth. Bhí ciabh léir Baile Chrios a leaca mar réalthonn staid aingse á heilbh go minic insa lá. Sé mo léan nach sa bhFrainc ná i Sasana an Bhéarla do cailleadh mé féin sar ar thánag na trá. Ní bean Thuath na Dromann ná bean Átha Teampaill ná fós bean Mhaigh Chromtha 'tá tar éis mo chroí a chrá. Bean Chille Mhuire ná bean Dhroichead Bandan ná mná Bhaile Ghallda cé gur mór iad le rá. Bean Shráid a' Mhuilinn ná bean Ghleann na Laidhne, Bean Bhéal a' Mháma ná Mhuisire Sheoighe, Bean a' Bholg ná bean Bharr a' Chairn ach bean 'tá in áit nach neosad go fóill. Ar mo ghabháil tríd an mbaile gurb ainm Gleann Cam dó go moch maidin Domhnaigh. Roim an Nollaig Mhór, sea dhearcas an ainnir, sea dhearcas an ainnir gurb ainm, ná tá sé ceilte agam. Ar mo ghabháil tríd an mbaile gurb ainm Gleann Cam do go moch maidin Domhnaigh roim an Nollaig Mhór sea casadh orm ainnir gur chailleas mo mheabhair léi bhí soineanta mall deas 'om choinnibh sa ród. Do dhruideas 'na haice 'gus chuireas chun labhairt léi 's cheapas gan amhras bheith 'na focair go fóill. A rún ghil sa chumann ná druidfeá anall liom go dtabharfá gan clampar dom cúpla póg. D'fhreagair mé an ainnir go feargach naimhdeach, a dhuine nach tadhall do dhruideann tú im threo is ná tar im aice mar gur deacair liom labhairt leat, a dhuine dod shamhail a bhíonn ag teagasc na n-óg. Nach bhfuil fhios agatsa gur mór atá damanta in ifir an fonn lag de dheascaibh ban óg? An éamais go ndeirid gur díomhaoin do dhreamsa ná tabharfá aon chabhair dom chun grafaigh ná rothar? A rún ghil sa chumann, ná creidse an ní sin, mar tá's agad mhuintir go ndéanfainn gach gnó. Do threabhfainn is d'fhuirsinn is do léimfinn a faille is do léimfinn a faille dá roghnódh im threo. Do rincfinn is do rithfinn do bhreacóinn bean mhánla do scríobhainn gan cháim dá bhfaighinn peann im dhóid 's má théann sé air dom go meallfadh mo scoláireacht go bhfuilim gan spleáchas ábal ar rothar. D'fhreagair mé an ainnir ar ndán bhí go náireach, Tuigim do chás, a shárfhir gan smál. Do dhruid sise liomsa agus mise go cásmhar is dúirt sí liom láithreach gur thaitin léi mo mheon. Dá bhfaighinn toil m'athar ná leathchead mo mháthar, do phósfainn tú a ghrá sara dtigeadh an fómhar. Do scar sise liomsa agus mise go cásmhar is bhíos go dtí amáireach ag síor-sileadh deor. Do shiúlaíos Corcaigh agus ceantar na Blarnan 's níor stadas den stair sin go ndeaghas ar an gCóbh. Síos go Cluain Meala agus Tiobraid Árann do shiúlaíos a lán mórthimpeall Ráth Mhór. Tá's agaibh cheana go rabhas i gCeann tSáile ar bhruach Loch. Cill Airne 's gach áit eile dá shórt. Sa tsamhail ní fhaca gus druideas ar m'áitreabh is stadas dem dhántaibh 's ní déarfad níos mó. Go raibh maith agat a Ghobnait, Gobnait Ní Chróilí ansin agus an t-amhrán ráite aici. Sise uimhir a sé ar an gclár. Uimhir a 7 anois, a mholtóirí, an chéad iomaitheoir eile atá a'ainn. Sin é Colm Jimí Ó Curraoin as na Mine in Indreabhán i gContae na Gaillimhe. An t-amhrán a d'iarr sé ná An Caiptín Ó Máille. Is an chéad lá go bhí an fhómhair sea chroch muid na seolta. Ag tarraingt ar na cóstaí go tóin an Bhunnáin siar. Is thart an tráigh le Cill Iarla. Is a coill bheag taobh thiar dhi. Go hInis Taircear dtriall beidh iarraidh orainn ann. Go is thart le Ráth na Mhaoile, go is síos go Cruaidh na Coille, an Cloigeann lena thaobh sin. Go is Trá Bhríde ina dhiaidh, nó go ndúirteamar le fána thrí fharraige is í cáithe, nó go dtáinig muid go na rátha mar is ann a bhí ár dtriall. Go is síneadh dhúinn le Árainn ó mhéadú ar an ngála. Bhí cúrsa istigh ar Thrá Fhainne 's ní mba trá faillí é, nó gur ardaigh sé chun feochan, 's as sin chun gaoithe móire, 's gur chrochamar na seolta, 's ní mhór uainn é an am. An fharraige gur ghéim sí, go is lasc na tonnta tréana, ó choirne na is béarra, go is mhéadú ar an gceo. 'S dhá mbeadh caint ag na clára nach n-inseoidís scéal cráite, an gaireacht agus chuan báis dhúinn 's go n'fheadar neach iad. 'S bhí criú na loinge ar aon chor ag dearcadh ar chlár maidine ag súil le cabhair a dhéanamh 's gan aon mhaith dhóibh ann ach gur dhúirt mé leo ar aon chor Go ndéanfainn dhóibh a bhféadfainn i gcionn. gcuid éadain fhad is ab fhéidir léi snámh. Agus tá mo lámha sa dtrócaí ag síoraí tarraingt rópaí 's tá na craiceann is inneoil 's iad tairní amach ón gcroí. 'S más é an bás a gheall Mac Dé dhúinn, cén mhaith dhúinn bheith dhá shéanadh ach gabháil go flaithis Dé dhúinn in aon staid amháin. Agus teacht dhúinne go hÉirinn, bhí fíon is brandy sa tae linn, tobac agus siméice, 's dhá réir sin chuile shórt, ár bpíosaí fada síoda. Agus scaifeannaí dhá dhaoire, 's cébí cailín óg is míne liom, 's di thiúrfainnse mo láimh. Nár mhór an chluas san atá dhúinne, An bealach úd a shárú, 's gan ann ach ár namhaid teacht romhainne agus inár ndiaidh. Ag an mhátar i gceart san airdeall, 's póilíos lena sála, Is revenue na háite 's gach spiadóir dar leo. Ó bhí cutters beag agus mór a'inn, 's píolótaí salach leofa, ó loingis tóirse San tóir logain mo dhiaidh, Ach is mise Seoirse Ó Máille, Fear maith de bhunadh Ghráinne, Cuirfead i dtír mo locht go sásta, 's ná raibh maith acu a chaoin. Go maith agaibh. Go raibh maith agat a Choilm. Colm Jimí ansin ó Curraoin as na Mine, sin é uimhir a 7. Bogfaidh muid ar aghaidh anois agus gabhfaidh muid go dtí uimhir a 8. Seo é Pádhraic Ó Ceannabháin as an Aird Thoir, Cárna, Co. na Gaillimhe. Fáilte roimhe. An t-amhrán a d'iarras Pádhraic ná An Cailín Fearúil Fiain. 'S dá mbeadh bó nó dhó aige mo stóirín, 's nár dheas mar a cheolfainn iad. Níorbh fhearr liom áit dár seolfainn iad ná amach chuig Loch an Bhuí, mar is ann a dhearc mé an óige bhean. Bris mo chroí 's maraím mé í le pósadh. Ní mhairfidh mé beo mí. Is a stóirín ná bíodh buaireamh ort. Sin ná brón is ná briseadh croí. Ná déanadh aon ní imní dhuit ach aer agus is spóirt an tsaoil. Dá mba liomsa uile go óró í faoi ghlas i gcófra an Rí 's nach dhuitse fhéin a thiúrfainn é. Mar is tú an cailín fearúil fiáin. 'S nach an trua í gan mé i mo éinín. Agus ag cleiteam ar chuile gha. Ó threabhainn ar fud na hÉireann ar tuairisc mo chailín deas. Mar is deise i bhfad í ná Venus is ná fuil agaibh ná faoin saol. 'S nach cuma céard déarfas mo mhuintir liom Is léi phósfar mé. 'S nach an trua í gan mé i Sasana Agus mé mo cheann snámh. Mo stóirín a bheith in aice liom is níorbh fhada liom an lá mar a d'íocfaí an réic anall agus a d'ólfainnse go binn. 'S nach snámhfainn páirt gon fharraige mhór. Le mo chailín fearúil fiáin. Go raibh maith agaibh. Go maith agat a Pháraic. Páraic Ó Ceannabháin ansin agus an cailín fearúil fiáin aige. Uimhir 9 anois, an chéad duine eile. Fanfaidh muid i gConamara. Orla Ní Éinne as an gCloich Mhóir i mBaile na hAbhann i gContae na Gaillimhe. Fáilte, Orla. An t-amhrán a d'iarr sí ná Tomás Bán Mac Aogáin. Is ag tíocht ó theach na tórramh dhom, chuir mé eolas ar mo mhionn. Mo chreach agus mo bhrón, ní sa mbaile a chaith mé an oíche. Tá Árainn ag gabháil trasna chroím, 's í cónaí i lár mo chroí. Is a stór mura dtaghaidh tú abhaile liom ní mhairfidh mé beo mí. Tháinig Tomás Bán ar cuairt a'm 's mé in uaigneas beag liom fhéin. 'Sé dúirt sé ná bíodh buaireamh ort ná rud ar bith mar é. 'Sé do chúilín dualach a mharaigh mé 's mar gheall ort crochfar mé. Is gur measa liom naoi n-uaire thú ná an Mháirín a d'fheil mé. Is a Thomáis Bháin go cinnte 's tú rún is searc mo chléibh. A Thomáis a dtug mé i gceann duit seachas fearaibh óga an tsaoil. Crochfar thú go cinnte mar a bhfuil ag grásta Dé. Is a Dhia nár mhór an feall é ná planda breá mar é. Is a Thomáis Bháin Mhic Aogáin, 'sé mo léan thú dhul i gcré. 'S ní hionadh liom scéala cráite bheith do Mháirín i do dhiaidh. Dhá mbeifeá ar leaba an bháis aici 's cén chás di thú bheith tinn ach go do chrochadh as na saltrachaí is i bháisteach le do dhroim. Tá cuireadh go Cill Chainnigh romham is caithfidh mé ghoil ann. Is beidh an seisiún ceathrúnach idir Gaeil is Clann na Gall. Ní chiontófar ach beirt eicínt agus crochfar iad mo léan. 'S beidh Tomás Bán ar dhuine acub 's Mac Uí Mhaoláin lena thaobh. slad mainistreach ná teampaill a rinne stór mo chléibh. Ní feoil ná géire theanntaise ná rud ar bith mar é, ach mar gheall ar mhullach Stanley Ó crochadh í mo léan 's an té a bhfuil grá do Chlann na nGall aige an ceann go gcaille sé. Tá garda breá láidir ag tíocht le stór mo chroí. Ó Gearailt Uí Chluain Dála is arm óg an Rí. Maolra Óg Ó Conaill is Ó Ceallaigh as Cluanaí. 'S dhá mbeadh triúr mar Chonaill Óg agam, ní chrochfaí stór mo chroí. Go raibh maith agaibh. Go raibh maith agat a Orla, Orla Ní Éin ansin as Glamhóir, mBaile na hAbhann agus Tomás Bán casta aici. Anois Orla, ba bhinn uimhir a 9 a bhí a'inn. Anois tá muid ag dul anois go dtí uimhir 11 a mholtóirí, an chéad iomaitheoir eile, uimhir 11. Agus sin í Máire Ní Chéilleachair as Ascaill Thobar an Chaipín i gCorcaigh. Cuirfidh muid fáilte roimhe. An t-amhrán a d'iarr sí ná 'A Ógánaigh a Chúil Chraobhaigh'. A ógánaigh a chúil chraobhaigh, cad é an taobh air go mbíonn tú, a bhfuileann tú gan chéile nó na taobh nár ealaíonn tú? Ó táimse gan chéile agus i m'aonar sealaímse, cé hí sin dhá iarrfaí nó an éinne beo an tír í? An amhlaidh nach n-aithníonn tú mé féinig, a chéad searc mo chroíse? 'S gur mé cailín Chúil Chraobhaigh a bhíodh taobh leat san oíche. Ní aithním tú in aon chor agus níl aon phioc ded ghnaoi ann. Mar sin do mhíll cré mé dá gréine go. leat san oíche úd do bhí sé go bhfuinneoig 's gur shíneas mo lámh chút 's gur osclais orm barróg. Do shíneas-sa síos leat agus om chroí ná raibh aon urchóid, agus d'fhanamair i gcomhluadar gur chualamair an fhuiseog. 'S an cuimhin leat san oíche úd do bhíos-sa 'gus tusa fé dhuilliúr na Cruime agus an oíche ag cur cuisne. Mo dhá láimh id thimpeall agus m'intinnse agatsa, Is lag a shíleas an oíche úd go scaoilfeadh ár gcumann. Beir mo mhallacht chun mo mháthar agus go brách brách chun m'athar, nár leog dom tú a phósadh nuair a bhí suas im bheathaidh. Nuair is dóigh le mo mhuintir go mbím ar mo leabaidh, ar do thuama-se a bhímse ó oíche go maidin. Bíonn mo mhuintir ag plé liom, bráithre 'gus sagairt, i dtaobh bheith i ngrá leat, a Mháire, 'gus tú marbh. Ba scáth ar a síon tú agus ba dhíon tú ar a bhfearthainn. Mo ghrianán lae geimhridh tú thíos ins an talamh. Bíonn mo mhuintir ag plé liom nuair ná pósaimse Clíona, go mbeadh broscán mór bó aici agus ór buí ag a muintir. Dá ndéanfá-san an gnó san is dócha gur tú bheadh thíos leis, go mbeadh do shochraid ag gabháilt an bhóthair mar nós aige do mhuintir. Go raibh maith agat. Maith agat. Go raibh maith agat a Mháire, Máire Ní Chéilleachair ansin agus. Máire eile anois a bheas againn, uimhir 12 ar an gclár, seo í Máire Ní Choilm as Gort a' Tobair, Cnoc a' Tobair, Lann Léire i gContae Lú. Céad fáilte romhat. An t-amhrán a d'iarr sí ná Ar Ghoil go Bleá Cliath Dhom. Ar a dhul go Baile Átha Cliath domhsa an chéad lá den tseachtain. Tharla domhsa an spéirbhean a thug mo spéis di agus taitneamh. Séard a d'fhiafraigh sí fríd leoraí as tús deireadh an oíche go baile. Os cad é mar atá do chéile nó an féidir go maireann? Ó tá sí tinn tréathlach í mheabhras na leapan Agus tá sí le tríthraithe lorg leighis don chréachta. Tá is móide mo chroí-sa 's a scaoileadh go héag é. 'S bheas triúr ins na gleanntaí nó ceo ar na sléibhte. Ná bí ortsa buartha má théann sí faoi thalamh. Gheobhaidh tú bean óg agus breá léi dúiche saoil agus fearann. Gheobhaidh tú airgead i do phócaí agus ór buí le scaipeadh. Gheobhaidh tú Máire Ní Chualáin Bhuí mar chéile do leapan. A Mhaighdean is feasa ná hiarr bheith mo mhealladh. Tá Máirín óg orm 's ní uaim a scaipeadh. Má tá airgead in do phócaí agus ór buí le scaipeadh, gabh is téigh do réidh chéile duit fhéin in do leabaidh. Le brí na gcuid leabhar mar a labhair tú go ciúin liom. Scaoilfidh mé bos éad leat 's ní fearr ní duit fhéin é. Tá na huaighe agus na gréine orm, dath na gaoithe agus na gealaí. Mo chrá agus mo léan géar, bhí clann agam in leat. An tú Úna ná tú Áine ná tú an spéirbhean a thréigh mo rí. Ná Ná dún cailín barúil spéiriúil a shiúil ar a lom i dtús a tsaoil. Ní mé Úna 's ní mé Áine 's ní mé an spéirbhean a chroith do chroí. Is mé an cailín barrúil spéiriúil a shiúil ar a leat i dtús do shaoil. Go raibh maith agaibh. Go raibh maith agat a Mháire, Máire Ní Choilm ansin as Contae Lú agus anois uimhir 13 ar an gclár, an chéad duine eile, tá muid ag dul ó thuaidh go dtí Diane Ní Chanainn as an Mín Lárnach, Gort a' Choirce i gContae Dhún na nGall. Céad fáilte rompu. An t-amhrán a d'iarr sí ná Geaftaí Bhaile Bhuí. Ag Geaftaí Bhaile Bhuí a rinne mise an gníomh a bhí amuigh de déanta. Go labhair liom ré fá tamall den san oíche neamhchead a raibh faoi na spéirí. Ná bhí mé lag gan bhrí, gan mhisneach in mo chroí, 's í agam ar mhín na léimhe. Bhí an codladh á mo chloí agus B'éigean domhsa luí agus d'imigh sí na fíormhaighdean. Ag dul a luí don ghréin fán am seo aréir ná agamsa bhí'n scéal buartha. A shamhail domhsa an té a shíníonn sa chré 's a Mhuire nach mé an truaighe. Sé deireadh mo chairde méid acu bhí i láthair altaí leis na mná a bhuachaill. 'S an méid a goilleadh orthu mo chás, óir ghoill siad is é fá mo chroí a bheith i lár a ngabháil dubh. Dá mbeinnse thall sa Spáinn i mo luí ar leabaidh an bháis agus chluinfinnse do ghabháil in Éirinn. D'éireoinn go sámh leis an bhradán ar an tsnámh an nimh gann i lár na hairne. Focal a bhí mar a ní chreidfidh mé go bráth muna bhfaighidh mise scríobhta i mBéarla gur chaith mé an lá ag cleasaíocht leis abhus ag dúil go bhfaighinnse spás ar éigin. Ná agamsa tá an mháistreás is measa gcrích ag fáil cé gur soineanta clár a héadan. Chorraigh sí mo chás. I bhfad agus i ngearr agus b'fhurasta ár gcás a réitiú. An madadh rua a mheasa an chaora guth ar fáil 's ní chluinim ach go brách ag éalú. Agus m'fhocal duit, a Sheáin, go bhfuil ealaín ins na mná agus codal féin go samhail. A Mhuire agus a Rí, ná maraigh píosa dá seat tú le pléisiúr. 'S a iarracht gus a bís. An tinneas a do ghlaoigh ó do tharraingt ar na croíthe daonna. Na ngeall sé ar domhan ní ar bith a chomh peacaí 'gus is mó dá ndéantar. Nach an mhaighdean dheas óg a mhealladh le do pháigh 's a fágáil faoi bhrón 'na dhiaidh sin. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat a Diane. Diane Ní Chanainn ansin as Gort a' Choirce i nDún na nGall. Anuas anois, anuas abhaile anseo go Ciarraí le haghaidh an chéad iomaitheoir eile. Seo é uimhir 14 ar an gclár, Páidí Mhárainn Mac Gearailt as Baile Loiscthe i mBaile na nGall i gCiarraí. An t-amhrán a d'iarras Páidí Mhárainn ná Bean Dubh an Ghleanna. Tá bó agam ar an sliabh agus táim le sealbhú na diaidh. Ó chailleas-sa mo sheal le n-eochair dá seoladh soir siar is gach áit dá ngeibheann an ghrian. Nó go bhfilleann sí aniar um thráthnóna. Nuair a dheachaim féin anonn san áit ina mbíonn mo rún. Ritheann as mo dhá shúil sraoth deora A Rí ghil na gcumhacht go bhfóire Dia mo shórt. Mar is í an bhean do bhunaigh Gleann do bhreoigh mé. Bean na Dubha Gleanna Ó na bean dubh is fearm. Bean dubh ba dheise gáirim A grua mar an eala Is a píopa mar an tsneachta Is a cam seang go singil álainn. Níl aon ógánach oilce ó Bhleá Cliath go Gaillimh. Ná san a gcuid tuamaí b'fhearr ná fuil triall is tarrac ina domhan deasa. Ag tnúth leis an mbean dubh álainn. Gheobhainnse bean sa Mhumhain, triúr ban i Laighean, Bean ó Ríoghail Seoirse, iníon na lúba buí, a ghaisceach mé lena croí. Bean is 2000 bóile Iníon Eoghan Iarla tá go tinn dúch deachrach. D'iarr mé do dháil le pósadh 's dá bhfaighinnse féin mo rogha dá mhná deasa an domhain Is í an bhean dubh ón nGleann mo rogha-sa. Siúd é thiar mo thigh is gan de dhíon air ach an scraithín. Is é déanta ar leataobh an bhóthair 's nach seana-chríonna a bhí 'na bealach ach deineann sí abhann a neadú. Le grian is le teas an fhómhair. Nuair a chríochnaíonn an tslat ní fhanann uirthi aon bheas. Ach tnúth leis an duilleoigín is óige, a chailín phlúraigh dheas, a dh'imigh uaim go pras. Mo chúig chéad slán go deo leat. Chuadar ag ól, go raibh maith agat. Go raibh maith agat a Pháidí, Páidí Mháirn ansin agus Bean Dubh an Ghleanna casta aige. Uimhir 15 anois an chéad iomaitheoir eile ar an gclár. Sin í Máirín Uí Chéide as an Máimín i Leitir Móir i gConamara. Fáilte a Mháirín. Agus an t-amhrán a d'iarr sí ná Cuisleán Uí Néill. 'S céad is lán don oíche aréir, 'sé mo léan gan í nocht ina tús. Leis an mbuachaillín spéiriúil a bhréagfadh mé seal ar a ghlúin. Chuir tú orm an t-éalú a bhí le grabán ach ní leatsa mo rún mar céadfar ag airde tá na sléibhte go bhfuil idir mé 's tú. 'S tá na gairdíní seo ásach, a ghrá dhil, 's tá mise liom féin, 's tá gach pabhsae ag fás ann níos breáichte dhá bhfaca tú riamh. Níor cluineadh ceol cláirsí go huile tráth seo ná ceol binn na n-éan. Ó d'éalaigh mo ghrá uaim an chraobh álainn go Caisleán Uí Néill. 'S i gCaisleán Uí Néill tá an té úd a bhain díomsa mo chliú 's gurb é binneas a bhéilín chuireann éanlaith na coille chun suain. 'Sé an tsamhail a bheirfinn dhá mbeinn 's dhá leagan na húll fíoruisce an tsléibhe 's ag éalú ar maidin sa drúcht. 'S ar thalamh an tí mhóir 'sea chónaíonns a chailín 's mo ghrá. Is a shamhail níl le fáil ann ach an réalt eolais tar an mbaile úd thall. Ba mhilse liom blas a phóigín ná an rós ar a dtagann an bláth. Ach le cúinne mo stóirín ní beo mé ach tamaillín gearr. 'S bhí mé ngean mór ar mo stóirín seal fada dhom shaol agus shíl mé go deo deo nach dtuigfeadh. seo díom. Bhéarfainn mo mhaide ar mo ghlúine sul má d'éireoinn mo shuí gurb é díom an óige an pósadh 's gur ghabh sé mo chroí. Sa chomaoin sa ainnsín i dtús an tsamhraidh nach dtiocfas ar cuairt anuas ins na gleanntáin nó ar oileáinín a nglaonn an chuach. Ba caoire na gamhna ní shantóinn fhéin leat iad mar spré ach mo láimh faoi do cheannsa 's cead comhrá go huair 12. 'S díoltas a ghrá dhom go Meiriceá mo leanbh ar do ghlúin 'gus a mheall tú arís mé le haontíos idir mé 's tú. Óir mheall tú is gheall tú nó go ndearna mé leatsa mo scéal. Ach do ghrá bhí le grá geal ní scaoilfead as croílár mo chléibh. Bliain san aréir sea réab na capaill fál. 'S an oíche ina dhiaidh sin sea díoladh mo ghrá uaim sa snámh. Níl tuilleadh dá mhéid é nach gan sin a d'fheil tráth. Níl ann ach lucht bréige agus b'fhéidir go bhfillfeadh mo ghrá. Go raibh míle maith agat. Go raibh maith agat féin, a Mháirín. Máirín Ní Chéide ansin as Leitir Móir agus t-amhrán casta aici. Máirín, uimhir 15. Uimhir 16 anois an chéad iomaitheoir eile atá againn. Sin é Traolach Ó Conaola as Baile Liam, An Spidéal, Contae na Gaillimhe. Cuireann muid fáilte roimhe. An t-amhrán a d'iarras Traolach ná Bruach na Cara Léith. Ó Éire 'gus cuir fál, Éire báirce raibh tú aréir. Maigh na ba sa bhfásach nach milleadh siad féar. Tá crann i lár na páirce ar a bhfásann. fial má tá i ndán is go dtiteann bláth dhó go brách ní fhásfaidh sé. Agus chuala mé go labhradh mé go raibh do chleamhnas réidh le Búrcach as Bun Dobhracha 's go deimhin ní maith liom é. Ó grá mo chroí ó thaobh go taobh ná díon agus fan a'm fhéin mar níl aige ach siopaí folamh ar bhruach na Carraige Léith. 'S go dtagann tuile bháite ar na gaibhne féir. Is chuile ghalar báis ar a gcuid máithreachaí dhá réir. Ó sin is chuile chlampar ar a stóirín geal mo chléibh, an rud a d'eitigh agus a b'fhacthas dhom go mb'áille thú ná an ghealach is ná an ghrian. Ach ní mar sin a bhí tú ach do scaoileas tú fhad uaim. An té a thóigfeadh suas ar láimh mé go pálás ghealraí. Ach na chlúid amach mo stóirín ann 's nárbh í an áit í b'fhearr liom suí. Go raibh maith agaibh. Traolach Ó Conaola ón Spidéal ansin, uimhir 16. Níl fanta anois ach beirt eile sa gcomórtas. Ar an gcéad chuid ar chuma ar bith, go bhfeicfidh muid céard a bheas le rá ag na moltóirí agus glaoch ar ais ansin is dóichí ar roinnt ina dhiaidh. Uimhir 17, a mholtóirí, ar chlár an Oireachtais, tá Conchúr Ó Luasa as an Scrathán i gCúil Aodha i gCorcaigh. An t-amhrán a d'iarr sé ná Maidin Luan Cásca. Maidin Luan Cásca tríd an lárnain soir agus mo lán beo in ísle im dhúthaigh. Ó cá bhfios ná go mb'fhearr a bheadh a chás againn ná ag oileán a bheadh linn mar gheall air. Ba mhinic mo lámh id bhánchruth dhil is do shláinte ní choinneoinn 's go bhfeicfead bonn bláth bhur tógáil is i gcionn. Cé gur fhágais anois go dubhach mé. Á 's is minic a deirim féin le créachta 'gus le sult go mbeadh an saol againn go suagach i rúmanna béalmhara ag déanamh féile i dtigh Agus cead saor againn ón gciúinfhear. Do bheadh dá n-aireacht lá gréine amuigh Is mé féin istigh i luan dubh 's dá mairfinn le saol ní dhéanfainn san agus go deimhin gur tú mo roghnach. An té a chífeadh an sárfhear i lár a' ghoirt agus a chrann ar a chuislinn phlúraigh, is bog is is breá do ghearrthóg 's 'S bhí an barr aige an gcúigear. Ní ag a sheisearach lárach ba bhreá é dhó. Is chomh maith nach san gan siúl iad I dtaobh tairne díol pláta ghil, Taispeántar punt is liún dom. An té a chífeadh an óigfhear néata deas Agus a bhróigín smeartha néata A chasóg nua agus dar ndóigh a veist I gcóir is i gceart bhí a mheabhair. 'S mo chailín óg gleoite deas Atá go brónach lag tar éis é Dá mbeadh aici ór go leor agus ba Do bhí rón agus searc do chléibh í. 'S dá bhfaighinnse páipéar néata deas Agus cead scríobh go mion le barr pionn. Do chuirfinnse síos daoibh míortha an fhir agus is domhsa féin thar chás san. 'Na sheasamh ar an inse chun ríl nó jig Is ní fearr ná mar iomrách báire An damhas bruinneall sa ríocht a chífeadh a chlis. Óna chroí ná go dtabharfadh grá dho. Tá mo shúilse go dian leis an dTiarna anois, ina dhiaidh so go mbeidh againn saol maith. Cead fuinneadh agus riar go fial id chistin. Is ina dhiaidh san do linbh á mbreagadh. Do bheatha bog ar shliabh nó in íochtar coille. Tá triall ag duine dá n-oidhreacht agus buillí trom dian gan cáim ar do chuigeann. Óna chroí ná go dtabharfadh Grá dho. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agat a Chonchúir, Conchúr Ó Luasa as Cúil Aodha agus amhrán casta aige. An t-amhrán deireanach anois san gcéad chuid ó thaobh na n-amhrán mhalla dhe agus iomaitheoir uimhir 18 ar an gclár, sin é Stiofán Ó Cualáin as Baile na Cille, Leitir Mealláin i gConamara. Agus an t-amhrán a d'iarras Stiofán ná Nóra Ní Chonchúir Bháin. Agus fadó thug mé grá go chailín óg i ngleann. Is í geallúint dom í fhad le pósadh. Ach mo chreachadh nó mo chrá is ní dhomsa bhí sí i ndán Ach an té údair nár tráchtadh fós air. 'Sé do chumann a bhí gearr agus í chlis orm is gach a gabhadh Nó go síntear mé faoi chlár sa gcónra. Ach Nóra Ní Chonchúir Bháin, sí do phóg ba mhian liom air. Nó bhfuil tú le bheith in ann go deo dhom. Is is faide ná 3 ráth a raibh mé ar ualach an chnoic thall. Is gan fascadh ar bith ainm ná dídean. 'S macasamhail mo ghrá ní fhaca mé in aon áit. Le hanachain mo chás d'insean. 'S níl garla ar bith le fáil atá níos buaire ná an grá. Cé go scaipeann an bás na daoine. Ach phéarla na bhrolla bhán a dtug mo chroí dhuit grá, Nó go mbeidh muid lenár gcleamhnas déanta. Is nach bog agus is úr. a ghoileanns mo shúile deoir. 'S atá m'osna-sa go mór mar gheall ort. Is go bhfuil fhios ag Rí na nDúl ó gur lig mé leat mo rún nó go dtug mé go bog úr m'uigheann duit. Is deirtear ina ndiaidh thusa dhomsa bhean do Dhia, Is ní bhfuair mé mo phian go deo dhuit, Ach a stóirín geal mo chléibh, Ó mo bheannacht duit is cé Mar gheall nach bhfuil muid le pósadh. Is dá dtéinnse fhéin gon Spáinn agus a theacht abhaile slán, I do ghrása ní thiúrfainn d'aon bhean. Ach péarla na brollaigh bhán, Ós is gile croí dhá láimh Ná an eala 's í 'na suí ar Loch Éirne. Is gile píb 's bráid Ná cúr na toinne ar trá. Ná iall ar bhallaí tí lá gréine, Ach thiúir mo ghaol 's mo dháimh gan mé 's mo mhúirnín bán Faoi choillte breá glasa na hÉirne. Is ógánaigh chaoin óir ligfidh mé leat mo ghnaoi, Cé gur ormsa bhí na móraidí céille, Is go bhfuil fhios ag an saol nó na baile beag a mbím, Go leanfainn stór mo chroí dhá bhféadfainn. Is a bhí mo ghrá chomh cruinn nó gur bhain fear eile dhíom. Is a stóirín tá mo chroí dhá réabadh 's más fada nó gearr mo shaol Á ní thiocfaidh mé 'un do thí ná ní bhreathnóidh mé san taobh a mbeidh tú. Go raibh míle maith agaibh. Go fada. Sin é anois a mh'anam, Stiofán Ó Cualáin ansin as Baile na Cille i Leitir Mealláin, uimhir 18 ar an gclár. Bhí mé ag rá 18 nduine ach 17 nduine a chas agus tabharfaidh muid bualadh bos dóibh ar fad, nach laga Dia iad. Agus Mairéad Ní Oistín anois agus Mattie Joe Shéamuis agus. Seosaimhín Ní Bheaglaoich, Bhuel, tá a gcuid marcannaí tugthaí go léir, chuile amhrán acu go léir a chéile, ach is as an gcomhaireamh atá déanta acubsan agus na marcannaí atá tugthaí a bheifear a dhul a fáil amach ar ball cé mhéad duine a bheas ag tíocht ar ais san athghlaoch le haghaidh amhrán eile a chasadh. Ach sin ar ball beag, feicfidh muid faoi. Agus ós ag caint ar mholtóirí anois agus rud, Cuimhneoidh muid, b'fhéidir, ina n-intinn féin anocht ar fhear a bhíodh ag moltóireacht anseo go minic agus chuile áit eile ar an tOireachtas agus raibh cleachtadh mhaith ar an gcupán sin thall aige, a cailleadh an mhí seo caite, beannacht Dé lena anam, Josie Sheáin Jeaic as Cárna. Go ndéana Dia grásta air. Tá an oiread bealaí anois agus rudaí nuaí ann gur féidir a bheith ag éisteacht le raidió agus teilifís agus ag breathnú orthu agus chuile mhíle ní mar tá muid ag fáil beagán eolais. Uaidh an dream atá ar chúl stáitse anseo agus an dream atá ag obair agus ag cur rudaí amach ar rudaí nach bhfuil mórán scil ag cuid againn ann ach am ar bith ó thaobh Facebook agus Twitter agus rudaí mar sin. Ach tá muid féin ag fáil corrscéilín freisin. Tá bean ag éisteacht linn agus í ag baint sult agus só as Comórtas Chorn Uí Riada. Feli Pike an t-ainm atá uirthi. Cuireann muid beannachtaí anonn aici go dtí an Ghearmáin. Bíonn sí ag éisteacht leis an raidió go síoraí seasta agus is amhránaí breá í féin de réir mar chuala muid chomh maith agus tá sí ag éisteacht leis an gcomórtas. Súil againn go dtaitníonn sé léi agus fanfaidh sí ag éisteacht leis an gcuid eile dhó le cúnamh Dé. Agus fuair mé nóta eile scríofa anseo uaidh dhuine eicínt freisin sular thosaigh an comórtas, beannachtaí ón Oireachtas go dtí Máire Cholmáin Johnny Ní Dhonncha as an gCeathrún Rua, ó mhuintir nó cairde agus muintir an Chaoráin Mhóir ar fad ar an gCeathrú Rua ag cur beannachtaí aici go Bleá Cliath, san áit a bhfuil sí ina cónaí le fada. So. Amhránaí breá eile den chéad scoth, bail ó Dhia uirthi, Máire Ní Dhonncha, Mary Cholmáin Johnny. Anois, Chuile am tráth seo, b'fhéidir ag cineál má thugann muid leath am air, le roinnt mhaith blianta anuas, bronnann an raidió anseo, Raidió na Gaeltachta, gradam. Agus tá an rud céanna le déanamh anocht. Agus tá mé ag dul ag glaoch anois ar cheannaire gníomhach Raidió na Gaeltachta, sin é Gearóid Mac Donncha, agus. Gabhfaidh sé ag caint libh agus inseoidh sé cé atá a ghoil ag fáil an ghradam agus chuile bhlas a bhaineanns leis. Fáilte anois roimhe Ghearóid Mac Donncha. Go raibh maith agat, a Mháirtín, agus cén chaoi a bhfuil sibh inniu? Chuile bhliain, mar a deir Máirtín, ar an oíche seo ag Corn Uí Riada, faigheann muid in RTÉ Raidió na Gaeltachta an deis gradam a bhronnadh ar dhuine nó ar ghrúpa nó ar eagraíocht le aitheantas a thabhairt dóibh as an obair a dhéantar leis an nGaeilge agus pobal na Gaeilge a chur chun cinn. I mbliana tá muid ag tabhairt aitheantas go ghrúpa nach bhfuil chomh fada sin ar an saol, grúpa atá ag cur na Gaeilge chun cinn mar go bhfuil pobal agus gréasán cruthaithe acu féin, le féiniúlacht láidir á gcuid féin freisin. Agus sin iad an cumann lán-Ghaeilge de chuid an Chumann Lúthchleas Gael atá i mBleá Cliath, Na Gaeil Óga. Sa mbliain 2010 tháinig roinnt daoine ag caint le chéile agus iad ag iarraidh cumann peile a bhunú. Agus cumann é sin ina mbeadh deis ag lucht labhartha na Gaeilge san ardchathair a thíocht le chéile agus pobal nua a bhunú. Agus thosaigh siad ag traenáil agus go luath an bhliain dár gcionn thosaigh siad ag imirt agus bhí an síol curtha. Agus d'fhás an méid imreoirí a bhí acu as Bleá Cliath, as na ceantair Ghaeltachta agus as chuile chearn den tír chomh maith. Bhuel anois tá an síol sin ag bláthú mar tá 300 ball gníomhach ins an gcumann agus iad ag mealladh tuilleadh. Tá peil na bhfear agus peil na mban, iománaíocht agus camógaí acu agus tús curtha anois le structúr faoi aois. Tá fís an-láidir acu, tá plean forbartha curtha le chéile agus obair á dhéanamh anois le páirc agus le clubtheach a fhorbairt le go mbeidh na Gaeil Óga ag fás tuilleadh sna blianta amach romhainn. Ach ní Gaeilgeoirí amháin iad mar nach bhfuil aon chaill orthu ag imirt ach an oiread agus tá comórtaisí éagsúla gnóite acu le roinnt blianta anuas ar pháirc na himeartha, comórtas eicínt beagnach chuile bhliain beo ó bunaíodh iad. Rinne muid coimisiúnú ar an bpíosa ealaíne seo agus tá sé déanta ag an dealbhadóir Jarlath Daly agus siod é an fear céanna a dhéanas na gradaim All Stars chomh maith. Agus is iad na téamaí a thug muide go Jarlath agus é ag obair ar an bpíosa seo ná pobal, teanga agus Cumann Lúthchleas Gael mar sin é i ndáiríre go smior an méid atá ins na Gaeil Óga agus gura fada buan iad. Ba mhaith liom cuireadh a thabhairt anois go Chathaoirleach an Chumainn, Eoin P. Ó Murchú, a thíocht isteach ar an stáitse le glacadh leis an ngradam seo agus le cúpla focal a rá chomh maith. Mar sin, an dtabharfaidh sibh bualadh bos dhó agus do na Gaeil Óga chomh maith. Tá sé an-trom. Go raibh míle maith agat, a Ghearóid. Is. Do chlub nua mar muid sna Gaeil Óga, is mór an t-aitheantas rud chomh luachmhar seo a fháil agus dearadh píosa ealaíne den scoth atá ann. Go deimhin, is mise an Cathaoirleach ach ní bheinnse anseo, mar a thuigeann a lán daoine a bhfuil baint acu le clubanna CLG timpeall na tíre, murach na daoine a thuganns a gcuid ama saor in aisce dúinn, na hoibrithe deonacha sin ar fad. So na tuismitheoirí, na bainisteoirí, na traenálaithe, Colm Mac Séalaigh a bhí i gceannas ar an bhfoireann iomána a thóg an corn abhaile aréir agus gach aon duine eile a bhíonns ar na coistí agus ag cabhrú linn ar gach aon bhealach beo. So ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil leis na daoine sin agus murach iad sin ní bheinnse féin anseo ag glacadh an aitheantais seo. Ach arís eile, mo mhíle buíochas le Raidió na Gaeltachta as an aitheantas seo. Tá an t-uafás daoine as na Gaeltachtaí éagsúla ag imirt linn faoi láthair agus sílim go bhfuil duine as gach aon cheantar Gaeltachta tar éis imirt linn ó thús ama, na ceantracha móra agus beaga. So má tá cairde nó gaolta libh sa phríomhchathair abraígí leo teacht chun imeartha linn. Agus mar a deirim arís, tá muid fíorshásta an duais seo a ghlacadh. Fad saoil ag Raidió na Gaeltachta, go mairí an tOireachtas slán agus Na Gaeil Óga abú! Go raibh maith agat a Ghearóid agus comhghairdeachas arís leis na Gaeil Óga, Lbosab. Tá an glaoch ar ais déanta agus as an seacht nduine dhéag a chas tá seachtar ag teacht ar ais. Agus seo iad anois agus Nuair a chloisfeas tú t'ainm sa nglaoch ar ais, b'fhéidir, mara bhfuil tú taobh thiar den stáitse anseo, go mbeadh tú in ann do bhealach a dhéanamh suas le n-inse dhuinn an chéad amhrán eile a bheas tú dhul a chasadh. Seo iad. Iomaítheoir uimhir a 7, Colm Jimmy Ó Curraoin. Uimhir 9, Orla Ní Éinne. Uimhir 11, Máire Ní Chéilleachair. Uimhir 14, Páidí Mháirn Mac Gearailt. Uimhir 15, Máirín Ní Chéide. Uimhir 17, Conchúr Ó Luasa. Agus uimhir 18, Stiofán Ó Cualáin. So. Sin iad anois an seachtar ar fad as an seacht nduine dhéag atá glaoite ar ais agus beidh muid ag iarraidh orthu a theacht suas chomh fada leis an stáitse anseo agus iad féin a chur in aithne agus an t-amhrán eile a inse chugainn. Tá an chéad ainm atá agam anseo, uimhir a 7, tá mo cháirtín faighte agam agus ainm an amhráin agus a bhfuil ann. Má tá na moltóirí réitithe arís le dhul i sciath na scéire feadh na tine is dóigh. Tá siad réidh, bail ó Dhia orthu, agus tá na, siad seo iad féin réidh. Colm Jimmy Ó Curraoin mar sin ar an stáitse ar an nglaoch ar ais agus an t-amhrán a d'iarr sé ná Amhrán na Bollamán. Tá an fharraige ag léim is tá na héisc ag luascadh faoin áille. Tá na tonnta i ndiaidh a chéile ag éalú isteach ar an tráigh. Tá na muic aithin is spréacha is í ag fuagairt ó oíche go lá. Ach gabhaim an créatúr is liom féin ó má thuigeann tú an am. Ar maidin lae úd b'in Aifreann d'éistí sa seal gearr. Óir d'imigh an scéal agus chruinnigh na céadta ar an tráigh. Bhí na fir ann ag spréachadh is iad ag caitheamh corrcheann ag na mná. 'S bhí mise mé fhéin ann is deonaigh bhféadfainn tada le rá. 'S nach mairfidh a déarfadh nach Gaelach an baile na Trá Bháine. 'S go bhfuil na héisc fhéin sa gcéibh ag iarraidh theacht ann. Níl ort ach is méid ar an mbroim 's í ar ag a gceann. 'S nach do chreidtí na scéalaithe go léimfeadh sí isteach chun do láimh. 'S ní áibhéil ná bréag a rá nach raibh boladh maith ann. Mar a bhí siad sna tréinte óir siar seana-mhóirín ghabháin. Muise tóigeadh na céatán sara timpeall tí Pheaid Sheáin. 'S go bhfuil siad fós fhéin sa draein ag tí Choilm Shiubhán. Anuas ag tí Chéin dhom féin is mé ag iarraidh bheith in am. Sea casadh fear cléibh dhom 's a dhá shúil mo thar a cheann. Ba strainséir an créatúr 's diabhal a bhéilí a bhí sé ag rá. 'S nach é baile na féile 's go Lán tSléibhe ní thiocfaidh sé gann. Go maith agaibh. Tá sé. Colm Jimí Ó Curraoin ansin as na Mine in Indreabhán agus Amhrán na mBollamán aige. Uimhir 9 ar an gclár, Orla Ní Éinne as an gCloich Mhóir i mBaile na hAbhann, an chéad duine eile, bail ó Dhia uirthi. Agus an t-amhrán a d'iarr sí ná Casadh an tSúgáin. Sé sú na gráinneorna thairníonn sa clampar gleo 'gus a caint, ach a luach an óil go deo ní bhfaighidh muid ar ais. Nó go n-athraíonn an chóir is go dtéann an ghaoth mhór ó thuaidh agus ó dheas. Ach go deo deo is liomsa póg ó mo mhian. Is í sí Sligeach 'sea chuir mé eolas ar na mná. Is sa thír is sa mbaile d'ól mé leob mo sháith. Ach de bhrí mo mhaide mara ligfidh siad dhomsa thar mar atá. Go ndéana mise cleas i bhain is a siúl as na mná. Is cé na cata mar a chas an bealach seo mé fhéin. Is a liachtaí cailín deas insa mbaile d'fhága mé mo dhiaidh. Mar gheall ar a chreid ar a bhroinn 's ar a rud nár shantaigh mé. Ó seanbhó bhreac agus óinseach caillí bhí gan chéill. 'S dá mbeadh spré ag an gcut nach deas mar a phógfaí a bhéal. Ach an cut nach mbeadh nach fada ó bhaile a ruaigfí é. 'S tá iníon na caillí bradaí pósta ó inné. 'Gus mo ghrása sa mbaile 'gus gan duine aici phógfadh a béal. 'S tá mo mhillín arainneach nach deas mar a shiúil í le mná. Mar níl siad a leath chomh dona is a bhíonn siad a rá. 'S nach iomaí buachaill cliste dála leob atá, ach gur imríodar cluiche orthub bog an túisín geal bán. Is b'aite liomsa bean a d'fhanfadh bliain lena grá. Is b'aite liomsa bean a d'fhanfadh bliain eile mar atá. Ach níor mhaith liom a bhean a bheith liomsa is leatsa arís ar ball. Sí mo ghrása an bhean a d'fhanfadh ar aon eastát amháin. Is a rinne mise cleas Tí Mhac Uí Dhónaill aréir. Is sa darna cleas insa teach a bhí go dlúth lena thaobh. An tríú cleas cén uair a bhfeá tú le mo scéal? Chuir an tseanbhean amach mé ag casadh an tsúgáinín fé. Go raibh maith agaibh. Go raibh maith agat Orla, Orla Ní Fhéinne ansin agus casadh an tsúgáin aici. Iomaitheoir uimhir a haon déag anois sa nGlaoch Ar Ais, tá muid ag dul go Corcaigh agus Máire Ní Chéilleachair as Ascaill Thobar an Chaipín. An t-amhrán a d'iarr sí ná Fiacha Mhadadh Rua. Lá breá aoibhinn ar iar an tSléibhe do bhí móruaisle na dtrí gcontae ann. Do chuireamair ár ngadhair go cruinn lena chéile 'gus siúd amach an madra agus leanamair go léir é san rang-a-doodle-aidle-am, dithery-idle-aidle-am, rang-a-doodle-aidle-idle-am, dithery-am. Lá Nollag beag cuireadh deireadh leis an saoire 's do scaoileamair ár ngadhair go meanmnach meidhreach. Amach trés na garbhchnoic bhí tarrac ar a rainn ard 's ó thuaidh chun Luimnigh 'sea thug sé aghaidh uainn san rang-a-doodle-aidle-am, dithery-idle-aidle-am, rang-a-doodle-aidle-idle-am, dithery-am. Bhí na Paoraigh ó Cheapach Chuinn ann is Arthur Russell ón Meántír ann. Bhí na Faoitigh ó Bheanntraí ann is Roddy Arthur is a Leangólaí ann san rang-a-doodle-aidle-am, dithery-idle-aidle-am, rang-a-doodle-aidle-idle-am, dithery-am. Bhí Mister Wolfe ann ó Mhóin Éile 'gus Morgan Rattler ina dhiaidh ar saothar. Ó Maigh Chromtha bhí Hedges agus Grainger is Captain Bullis gan snáth dá léan arsan rang-a-doodle-aidle-am, dithery-idle-aidle-am, rang-a-doodle-aidle-idle-am, dithery-am. Bhí gadhair Thaidhg Wallace ó Charraig an Fhéich ann is Cú Sheáin Barrett ina dhiaidh ar Seoirse. Gadhair Thír na Measaí 'gus gadhair na Maoilshéarach is gadhair Lord Kingston ó Bhaile Mhistéala san rang-a-doodle-aidle-am, dithery-idle-aidle-am, rang-a-doodle-aidle-idle-am, dithery-am. Nuair a chuamar ar an mbaile bhí i mBaile Claise Móire. D'iompaigh sé ar an gcaladh mar ar stadadar na huaisle. Ar a chasadh dhó sa bhfarraige bhí na gadhair ag teacht suas leis is teailí-hó ag cnáid is é ag snámh tríd an mórmhuir san rang-a-doodle-aidle-am, dithery-idle-aidle-am, rang-a-doodle-aidle-idle-am, dithery-am. Do tharraing sé leis ins na hordóig sinn chun Abha Tí an Uain is chun caladh Droma Móire. Aníos Ceapach Chuinn is trí Shráid na Leasa Móire gur chuireamar i dtalamh é mar ar Shliabh Luachra san rang-a-doodle-aidle-am, dithery-idle-aidle-am, Rang-a-doodle-idle-idle-am, dithery-am. Go raibh maith agat a Mháire, Máire Ní Chéilleachair ansin agus Fiacha Mhadadh Rua. Uimhir 14 anois, Páidí Mháirín Mac Gearailt as Baile na nGall anseo agus é ag dul ag casadh amhrán. Fáilte ar ais roimhe. An t-amhrán a d'iarras Páidí ná Bainne an Ghabhair Bháin. I ngort le hais an tí 'sead a bhíos ag sealgadh ganga. Dhíolfainnse an cíos 3 mhí sula dtagadh an lá. Bhíodh bacaigh na tíre im thimpeall lena gceaintíní stáin 's ní shásódh aon diad gan braon de bhainne an ghabhair bháin. 'S tá an baile seo bodhar agem ghabhar ó dh'imigh sí in uisce. Tá na cearca sa chrann is níl baol ná go bhfuil scaipthe ar na haoi. Tá a leabaidh faoim dhrom gan dabht is níor bogadh le mí is nach aimlithe dall im anall fir atá in éagmais mná tí. Is minic a bhíos i mo shuí cois mo thaisce go sámh. Bhíodh na ba ansan uaidh, bhíodh laoigh agus muc ar an bpáirc. Bhíodh babóga guail cois an tí 's iad ag feitheamh ar a gcnámh 's nár chuireas-sa riamh puinn aon tsuim i mbainne an ghabhair bháin. Is mo mhallacht a bhéarfainn d'éinne beo a leanfadh mo shlí, a bhronnfadh a theaghlach ar éinne a mhaireann dá chluain, nach gcimeodh sé rud éicint dó fhéinig sula rachadh sé in aois, gan a bheith ina bhochtáinín aonair 's gan aon bhraon aige fhliuchfadh a chroí. A Bhridiú thall, bí ceansa agus cneasta led mhnaoi, mar gura measa dhuit uait í ná éinne a mhaireann dod chluain. Mar dá mbeifeása breoite trom lag is tú id leabaidh id luí, bheadh sí 'ged cheann gach am is í ag bogadh na dí. A Phádraig Uí Shé, guím séan agus rath ort go brách. Nuair a dh'inseas mo scéal duit níor baolach ná gur dtugais mo chás. Thugais garraí deas cré dhom go raibh féar ann go mbeadh ag fás agus seachtain an lae sin scéigh sí muga 5 gcárt. Chuadar ag ól, thanks. Go raibh maith a't a Pháidí, Páidí Mhárainn ansin, bail ó Dhia air. Leanfaidh muid ar aghaidh, uimhir 15 ar an gclár agus an glaoch ar ais. Máirín Uí Chéide as an Máimín i Leitir Móir i gConamara, céad fáilte ar ais romhat. Agus an t-amhrán a d'iarr sí ná Ó Cum a Phríosúin. Ó, molaim 's an ghráin eorna go deo deo is a choíchin, 's nach mairg nach mbíonn tóir ag Rí Sheoirse ar a ghéanna. Seán Fuair de bheith 'na ghiúistís 'sé chomhairleodh na daoine, Mar 'sé chuir mise feoil le ócam 's pionna, 's ramsta dightil orm 'sé ócam a phríosún, 's go bhfaca san ghráin eorna ná hÓglaigh dhá spíonadh. Bhí mise maidin shamhraidh 'gus mo leaba déanta síos a'm Nuair a chonaic mise an Sergeant 's é ag gluaiseacht go dtí mé 's arb in an chaoi bhfuil tusa 's an méid atá le déanamh Do dhá láimh in do phócaí is ócam le spíonadh 's ba ramstar idle orm 'sé ócam a phríosún 's go. bhfágfas ón nGráinne Eorna na hÓglaigh dhá spíonadh. 'S osclaíodh dhomsa stóras ró-cam thar maoileán. Thug mé lán mo dhóthain liom, mo dhóthain go ceann míosa. 'S nach mise amháin ag gáire sa nGarda a bhí mo thimpeall. Nuair a d'iarr mé den Cheannfort céard a raibh sa bhfíonnach, 'S sé ócam a phríosún, 's go bhfágfas ón nGráinne Eorna na hÓglaigh dhá spíonadh. Shílfeá gur barrach a baineadh den líne, 's níor mhór é mo ghean ar teann a bhean na hGníomha. Bheadh sí sna scálaí 'na mhálaí breá cruinne, Nó sin leis na cártaí scoilt sí sa ngeimhreadh 's orm sé ócam a phríosún 's go bhfágfas ón nGráinne Eorna na hÓglaigh dhá spíonadh. 'S nach mise a bhíonns go tuirseach ag tochras is ag sníomhadh 's mé ag obair go neachróir bhfuil eochair agus 1000 's go n-osclódh sé doirse go scois uilig na hÉireann 's go gcoinneodh sé na tincéirí 's na stiléirí i ngéibheann 's orm sé ócam a phríosún 's go bhfágfas ón nGráinne Eorna na hÓglaigh dhá spíonadh. 'S nach mise a bhíonns go brónach chaon Domhnach is lá saoire ag siúl amuigh sa ngairdín istigh amháin is mé ag gabháil timpeall 's go sileann ó mo shúile sruth deora nuair a smaoiním gur olc an obair dona bheith i gcónaí ar an gcaoi seo 's orm sé ócam a phríosún 's go bhfágfas ón nGráinne Eorna na hÓglaigh dhá spíonadh. 'S céard deir tú le Mac Uí Lochlainn chuaigh a chodladh dhó fhéin go suaimhneach nuair a d'ionsaigh na lachain chuid ócam an oíche sin. Ar maidin lá arna mháireach bhí an warder dhá inseacht By dad a deir an gobharnóir tá an diabhal uilig déanta 's orm sé ócam a phríosún 's go bhfágfas ón nGráinne Eorna na hÓglaigh dhá spíonadh. 'S tairneoir sú na heorna fós ins an ísleán. Beidh buidéal ins chaon láimh a'inn is amhráin agus rince. Beidh an pota agus an dabhach is an chabhair ag tíocht timpeall. Beidh gloine againn le n-ól di sar go dtiocfaidh lá spíonadh. 'S orm sé ócam a phríosún. 'S go bhfágfas ón nGráinne Eorna na hÓglaigh dhá spíonadh. 'S tá fataí agus prátaí i ngairdíní an phríosúin. Is meitheal lena lána le fáil ón nGarda Síocháin. Tá cranna torthaí ag fás ann ó airní agus spíonáin. Ó siúd é tríd an arm é máistir na híocaíocht orm sé ócam a phríosún 's go bhfágfas ón nGráinne Eorna na hÓglaigh dhá spíonadh 's orm sé ócam a phríosún 's go bhfágfas ón nGráinne Eorna na hÓglaigh dhá spíonadh. Go raibh maith agat a Mháirín, Máirín Uí Chéide ansin as an Máimín i Leitir Móir. Beirt fanta a'inn, chéad duine eile, fear Chúil Aodha, Conchúr Ó Luasa. An t-amhrán a d'iarr sé ná Na Táilliúirí. Tráthnóna Dé Sathairn 's mé istigh i dtigh óil Sa chúinne go seascair is piúnta os mo chomhair Do tháinig chugam gasra 's do luíodar ar ól Ag díol is ag glaoch ar na cártaibh Snáthaidín meidhreach an cailc is is ór Is iarann 's mó dall a bhí beartaithe ag an dtriúr. Táilliúir na gcinc agus táilliúir na gcrúb Agus táilliúir na Buile Átha Chill Airne. Bhí duine acu ar leibhéal is duine acu óg Is duine ba shine ná mise go mór. Do luíodar ar aighneas nuair a dhruid fúthu an t-ól Féachaint cioca dob oilte mar tháilliúr. Snáthaidín meidhreach an cailc is is ór Is iarann 's mó dall a bhí beartaithe ag an dtriúr. Táilliúir na gcinc agus táilliúir na gcrúb Agus táilliúir na Buile Átha Chill Airne. Do labhair an fear críonna is é an taoiseach á rá Dá bhfeicfeadh sé duine ag siúl roimis sa ród Go gcuirfeadh sé cléir as migín go brágh Gan forcadh ná feileog ar a shuim. Snáthaidín meidhreach an cailc is is ór is iarann 's mó dall a bhí beartaithe ag an dtriúr. Táilliúir na gcinc agus táilliúir na gcrúb agus táilliúir na Buile Átha Chill Airne. Ní gearán do chuid dhuine do labhair an fear óg ach ar tháilliúirí uile níl meas ar do shórt. Mura bhfeicfinn ach an cúinne den duine ach a chló, chuirfinn cluichir don bhfaisiún is déanaí. Snáthaidín meidhreach an cailc is is ór is iarann 's mó dall a bhí beartaithe ag an dtriúr. Táilliúir na gcinc agus táilliúir na gcrúb agus táilliúir na Buile Átha Chill Airne. Do labhair an fear buile le fuinneamh 'na ghlór, Éistigh, ar seisean, ná labhraigh níos mó. Mura bhfeicfinn ach an cúinne 'nar ghaibh an fear óg, Chuirfinn cluichir a sheasódh go bás é. Snáthaidín meidhreach an cailc is is ór is iarann 's mó dall a bhí beartaithe ag an dtriúr. Táilliúir na gcinc agus táilliúir na gcrúb agus táilliúir na Buile Átha Chill Airne. Sar ar throid liomsa an ghloine a bhí 'gamsa a fháil, bhuail táilliúir na buile le pleanc an fear óg. Gloiní dall na mbleantrach ag titim den mbord 's a thiomáineadh gur buail an fear tairne. Snáthaidín meidhreach an cailc is is ór is iarann 's mó dall a bhí beartaithe ag an dtriúr. Táilliúir na gcinc agus táilliúir na gcrúb agus táilliúir na Buile Átha Chill Airne. D'éiríos im sheasamh chun réitigh dar ndóigh ach dá mhéid mo chuid saothair bhíos lán d'oilthreán. Ciceanna teanna a bhí ag éirí dom thóin 's bhí mo loirgne stractha is gearrtha. Snáthaidín meidhreach an cailc is is ór is iarann 's mó dall a bhí beartaithe ag an dtriúr. Táilliúir na gcinc agus táilliúir na gcrúb agus táilliúir na Buile Átha Chill Airne. Go raibh míle maith agaibh! Conchúr ansin Ó Luasa as Cúil Aodha i Baile Oighir agus amhrán casta aige agus anois uimhir 18 ar an gclár agus an duine deireanach i gcomórtas Chorn Uí Riada na bliana seo, Stiofán Ó Cualáin as Baile na Cille i Leitir Mealláin. Agus an t-amhrán a d'iarras Stiofán ná. Bríd Thomáis Mhurchadha. 'S a bhí dteach na gcarad tuige feasta nach socrú é. Thug mo chroí gean duit ar a mhalairt ná diúltaigh mé. Thug mise gean duit seachas cailíní deasa an tsaoil. 'S nach rí-mhór mo ghean ort seachas bean ar bith thógainn sa saol. 'S a Bhríd Thomáis Mhurchadha beirimse an barr leat fhéin. Ar ghileacht ar finne i deiseacht is áille méin. Do chúilín deas triopallach bhí fite 'na thraoill seanóir, 's an té bheadh le t'ais-sa nach dtiúrfadh sé soilse dhó. Is gabhfaidh mé Gaillimh agus ceannóidh mé gairdín úll. Is long a'msa ar farraige le thaobh a' díon is boird. Ag filiúint ó Shligeach ó mo leaid beag álainn chóir. Gheobhainn na gúláin faoin mbealach nó go mblaisfinn go phóg mo stór. 'S má tá mise faltha deirim m'fhocal duit 's mór an scéal. 'S a liacht aois an óigbhean thug taitneamh go ghlór mo bhéil. Dhá mbeadh sé ag cur sneachta 's ag cur cas chuile cheard faoin spéir, ach tusa le m'ais-sa gheobhainn nach n-aireoinnse bua ar an tsaol. 'S an Mhac Muire chuir sé an coileán fríd a mhéar ag fás. 'S nach mise an trua Mhuire 's mé ag cailliúint na ngéaga le grá. Ná bíodh sé 'nár gcinniúint nach féidir linn a chéile fháil. Bí thusa in do choinneal 's beidh mise 'na m'fhéileacán. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agat, a Stiofáin. Stiofán Ó Cualáin ansin as Baile na Cille, Leitir Mealláin, agus Bríd Thomáis Mhurchadha casta aige. Cén chaoi ar thaitnigh libh Bail ó Dhia oraibh, raibh sé, bhain sibh sásamh as? Bhain, an-mhaith. Ní bheidh siad rófhada, cheapfainn anois, tá, tá criú an Oireachtais, tá siad thall, taobh thall anseo, tá siad ag réiteach amach agus is gearr go mbeidh siad, Is dóichí teacht aníos, ní thóigeann sé an fhad sin achair le go mbeidh an toradh ann, le cúnamh Dé. Ach beidh muid dhá fhuagairt ar an bpointe agus a bheas páipéar faighte aníos anseo againn lena aghaidh ach am ar bith. Arís, tabharfaidh muid bualadh bos do na moltóirí atá anseo anocht linn, bail ó Dhia orthu. Sin Mairéad Ní Oistín agus Mattie Joe Shéamuis agus Seosaimhín Ní Bheaglaoich as an seachtain ina dhiaidh sin ar fad ansin agus glaoch ar ais agus a bhfuil ann. By dad bhí oíche, bhuel bhí oíche bhreá amhrán acu ag éisteacht leo ach bhí jab sách crua acu le déanamh freisin a gcuid marcanna a thabhairt ach tá sé déanta agus mar deir muid ní bheidh sé i bhfad anois go mbeidh toradh ar an ngoimh atá déanta acu uilig ar baillín beag nuair a bheas muid ag fuagairt. Beidh muid ag dul ag glaoch freisin ar chuid de lucht an Oireachtais aníos ar an stáitse freisin. Beidh beagáinín cainte le déanamh acu ach eh? Ní cheapaim go bhfuil aon scéilín ann inniu. Bhí mé ag cuimhniú go gcasfadh duine eicínt, bhfuil 's a'd an t-amhrán sin, Micil is Máire. Deabhal duine a chas é i gCorn Uí Riada chuma ar bith, níl 's a'm faoi aon cheann de na comórtais eile. Ach ní bhaineann sé seo leis an amhrán Micil is Máire ná tada. Ach bhí beirt fhear ar an mbaile s'againne a raibh Micil agus Máire orthu. Agus bhí carr acu. Ach ba ag Máire a bhí an carr agus bhí carr aici le, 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 bhí, bhí carr aici sular phós sí Micil agus ba tiománaí maith den chéad scoth a bhí inti ar chuile bhealach. Ach ní raibh Micil ag tiomáint. ná mórán tiomáint ach ba ghearr gur bhuail diabhal eicínt é agus gur dhúirt sé leis féin gur mhaith leis a ghoil ag tiomáint. Agus chuaigh. Agus bhí sé thart ar Iompóidh mé droim ar ais as seo mé don Ar fhaitíos go ngabhfadh sé féin agus Micil is Máire is a bhfuil ann in aimhréidh. Ach agus giorróidh mé anois é, tá go bhfuil sé faighte agam. Ach ar aon nós, bheadh fhios ag cuid de mhuintir Ráth Cairn an scéilín seo freisin, b'fhéidir, ach chuaigh sé ag tiomáint, Micil, is bhí sé bliain, nó gar go bhliain ar chuma ar bith, déanta aige ag tiomáint agus an chéad rud eile bhí an cumhacht ag imeacht as an gcarr nó mar a deireann siad siar a'inne ní raibh an power ag fanacht inti ar chuma ar bith. Thug sé isteach ag an ngaráiste an lá seo í agus bhreathnaigh fear an gharáiste air agus dúirt sé leis gurb é an clutch a bhí ag imeacht sa gcarr, Fiesta a bhí inti agus eh. Bhí siad ag caint sa comhrá, b'éigean a ghoil agus ceann, ceann nua a fháil ach bhí, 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 bhí Micil, bhí sé sách fiosrach faoin rud, bhí sé ag rá, meas tú beir ná beo anois, cé chaoi dtarlódh sé gur imigh an clutch inti? Agus dúirt fear an gharáiste leis, bhuel, deir sé, chaith sé, deir sé, go raibh duine eicínt agaibh, go raibh guais fágtha thíos agaibh ar an gclutch agus sibh ag imeacht inti, ag tiomáint. Sin, tarlaíonn sé sin go n-imeodh sé. Agus níor dhúirt Micil, níor dhúirt sé, níor dhúirt sé tada. Ach ar aon nós, chuir sé an milleán cineál ar, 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 ar Mháire, gur, gur, gurb í, gurb í bun agus barr leis, ar chuma ar bith. Ach bhí go maith. Cuireadh caoi orthu agus an chéad rud eile fuair sé an bille agus bhí sé istigh ag íoc an bhille agus níor thaitnigh leis an méid a bhí le n-íoc aige. Ach thug sé an t-airgead dó agus dúirt sé le fear an gharáiste, D'airigh mé thú a rá, a deir sé, go is dóichí go b'é an fáth go n-imeodh an clutch dá mbeadh an chois fágtha thíos a'inn. Bhuel, breathnaigh anois, a deir sé. Ionas a bheas uisce orthu agus féar ag fás, a deir sé, níl Máire ag dul ag tiomáint an chairr sin níos mó. Mar tá mise dhá tiomáint le bliain, a deir sé, agus ní leag mé cois ar an gclutch chor ar bith. Right, caithfidh muid a dhul go dtí criú an Oireachtais bail ó Dhia orthu. Tá mé ag dul ag glaoch anois aníos ar an gcéad duine anseo. le labhairt linn le Máirín de Brún agus sí Máirín ar ndóigh Cathaoirleach Bhord Stiúrtha Oireachtas na Gaeilge agus tá muid ag dul ag tabhairt cuireadh aníos di anois go labhróidh sí ar an gcéad iarraidh linn agus ansin beidh muid ag glaoch aníos ar dhaoine eile go léir a chéile. Maith bhean a Mháirín. A Uachtaráin an Oireachtais agus a chairde go léir. Mar Chathaoirleach ar Bhord Stiúrtha an Oireachtais agus ag labhairt dom thar a gceann, ba mhaith liom i dtosach comhghairdeachas ó chroí a dhéanamh le chuile dhuine a tháinig aníos anseo anocht agus na hiomaitheoirí uilig a thug an-oíche go deo dúinn. Is dóigh liom go bhfuil bualadh bos ag dul dóibh. Ár mbuíochas libhse atá inár dteannta sa halla chomh maith, thug sibh an-éisteacht dos na hiomaitheoirí seo, rud a chuidigh go mór leo agus a chuidigh le reachtáil an chomórtais frí chéile. Gabhaim buíochas libh ar fad agus gabhaim buíochas leis na moltóirí. le Mairéad Ní Oistín, le Mattie Joe Shéamuis Ó Fátharta agus le Seosaimhín Ní Bheaglaoi, atá thar a bheith cruógach. Agus dár ndóigh tá chuile dhuine againn ar bís le cloisteáil, lena lena mbreithiúnas a chloisteáil agus tuigtear dom nach rófhada uainn an toradh. Agus nach gearr ó bhíomar anseo bliain ó shin nuair a thug an corn seo aghaidh ar an Teach Mór. Is moltóirí a bhfuil anseo sa halla, dár ndóigh, ach anocht ní bheidh dul thar a mbreith siúd atá suite os mo chomhair amach agus ceann scríbe Chorn Uí Riada le fógairt acu don bhliain seo chugainn i gceann cúpla nóiméad. Agus clabhsúr á chur le hOireachtas 2017, tá cúpla rud nár mhiste a rá. Is mór againn an tacaíocht a thugann Foras na Gaeilge dúinn i gcónaí, idir mhaoiniú agus coirn atá bronnta acu do chomórtais éagsúla. Dár ndóigh. Tá muid go mór faoi chomaoin ag ár n-urraitheoirí uilig as a bhflaithiúlacht agus i mbliana tá Corn Uí Riada urraithe ag Patrick O'Donoghue, Óstán Gleneagle. Go raibh míle maith agaibh ar fad. Mar is eol díobh, ar bhonn trialach tugadh faoi na gradaim liteartha agus na gradaim chumarsáide a bhronnadh le linn na féile seo agus is mór againn an clúdach a thug TG4 agus RTÉ Raidió na Gaeltachta don dá mhór-imeacht bhreise mar aon le himeachtaí seanbhunaithe na féile agus tá buíochas dá réir ag dul dóibh araon agus do na meáin uilig atá anseo linn ó thús na seachtaine. Níor mhiste ag an bpointe seo tagairt ar leith a dhéanamh don chlár nua a rinne TG4 a thaifeadadh i rith an lae inné. Dírithe ar na taibh-ealaíona béil i measc na ndaoine óga, tabharfaidh Lár Stáitse, a craoladh aréir, ardán don óige agus treiseoidh sé spás na taibh-ealaíona ar a bhfuil agallamh beirte, lúibíní, scéalaíocht agus aithriseoireacht. Le cúnamh Dé beidh deis againn ar fad an t-athchraoladh a fheiceáil sar i bhfad. Tá muid go mór faoi chomaoin leis ag pobal áitiúil Chill Airne as a dtacaíocht agus a rinne cion fir le linn na féile le cinntiú go mbeadh chuile shórt 'na cheart dúinn agus do chriú uilig an Oireachtais. Gabhaimid turas slán abhaile lenár dTeachtaí Bráithreachais as Albain agus feicim iad os ár gcomhair amach, an Bhreatain Bheag, Oileán Mhanainn, chomh maith le hionadaithe agus iomaitheoirí ó Oireachtas Cheanada a bhí inár gcomhluadar ó thús na féile. Dar ndóigh, Dar ndóigh ní féidir dearmad a dhéanamh ar bhainistíocht agus ar fhoireann an óstáin agus ár mórbhuíochas tuillte acu araon. Ach thar aon ní eile, is dóigh liom go bhfuil aitheantas, moladh agus buíochas ar leith ag dul don bhuíon díograsach dílis tiomanta a fheidhmíonn le héifeacht agus le gairmiúlacht, dár ndóigh, tagraím d'fhoireann lánaimseartha an Oireachtais. D'oibrigh siadsan le dúthracht agus le fís chun clár leathan ilghnéitheach a leagan amach i bhfianaise na cúraimí úrnua atá leagtha ar an Oireachtas agus muid ag feidhmiú mar cheanneagraíocht inár réimse. Is dóigh liom go raibh sé thar a bheith soiléir go bhfuil ard-fhéile againn atá ag síor-leathnú agus aghaidh á thabhairt ar ár ndúshláin le crógacht, le misneach agus le dúthracht. Idir an leathnú atá idir lámha agus sinn ag saothrú i saolré nua, ceapaim gur threisigh ár bhféile ársa seanbhunaithe na nascanna éagsúla is dual idir phobal na Gaeilge, pobal na Gaeltachta agus an teangaidh bheo, agus gur bhain an pobal uile-oileánda tairbhe as an gcomhpháirtíocht, as an gcairdeas, as an gcomhluadar agus as na deiseanna éagsúla agus na nua-ghréasáin atá cruthaithe againn le deireanas. Cloistear cuid mhaith cainte i láthair na huaire faoi dheiseanna cainte a chruthú agus bunú gréasán, ach ón gCéadaoin seo caite, ba í an teanga bheo ár nasc, ár raison d'être mar a déarfá, agus creidim gur chruthaigh an fhéile seo deiseanna nach beag do phobal na Gaeilge agus do phobal na Gaeltachta araon. Sí an teanga bheo an nasc eadrainn uilig, idir óg agus aosta, agus go dtuga Dia go leana sé amhlaidh. Beidh deis nach beag againn le linn Bliain na Gaeilge 2018 a fógraíodh níos luaithe inniu le fíorú na físe seo. So mar sin, gabhaim buíochas le foireann an Oireachtais, leis an Stiúrthóir, Liam Ó Maolaodha, agus lena fhoireann, Máirín, Louise, Colin, Majella, Ursula agus Lára, agus tá muid faoi chomaoin leis ag Mairéad Ní Dhireáin agus ag Peadar Ó Coinín, áiritheoirí an Oireachtais. Ba mhaith liom tagairt a dhéanamh don Chlub Amhránaíochta faoi stiúir Mháirín Ní Chéide a bheidh ag tosnú sa Bheangartain i ndiaidh an chomórtais seo. Anocht, tabharfar aitheantas ár leith dár sean-chara Josie Sheáin Jeaic a d'imigh uainn ar shlí na fírinne le deireanas. Beannacht dílis Dé lena anam. Tuigtear dom go bhfuil an deatach againn, so tabharfaidh mé ar ais mar sin chuig Máirtín Tom Sheáinín sibh a rinne éacht anseo mar is dual dó. Bainigí sásamh as a bhfuil fanta d'imeachtaí na féile. Beidh Aifreann na Maidne á chraoladh beo ar RTÉ Raidió na Gaeltachta ag leathuair théis 10 agus tuigtear dom go mbeidh bus ag fágáil an óstáin seo ag 10 a chlog ar maidin. So, a chairde, go dtí go gcasfar ar a chéile arís sinn ag Oireachtas na bliana seo chugainn anseo i gCill Airne, slán abhaile agus go mbeirimid beo ar an am seo arís. Go raibh maith agat, a Mháirín. Anois, glaofaidh muid ar Uachtarán an Oireachtais, Seán Ó Muíneacháin. Más é do thoil é. Sé a bheas ag bronnadh na mboinn orthu, ar na buaiteoirí ar ball. Tá Máirín í féin is dóigh ag fanacht ar an stáitse mar beidh sí féin ag dul ag déanamh bronnadh. Agus tá mé ag dul ag glaoch freisin ar Úinéir an óstáin seo, Patrick Ó Donnchú, seisean atá ag déanamh urraíocht ar airgead Chorn Uí Riada agus a bheas ag bronnadh na nduaiseanna airgid. Cuirfidh muid fáilte roimhe féin ar an stáitse. Agus tá Leas-Stiúrthóir an Oireachtais, Máirín Nic Dhonncha, tá sí féin in éindí leo. Céad fáilte romhaibh, cén chaoi a bhfuil sibh? Tá go maith, bail ó Dhia oraibh, tá. Anois, tá sé in am, a deir Máirín, deatach a scaoileadh, ab ea? Beidh sé in am deatach nuair a bheas sé seo thart ar chuma ar bith, mar ní mórán deis deataí a bhí ann ó thosaigh sé, ach fan go bhfeicfidh muid. Bhuel, deireann muid i gcónaí go gcaithfidh muid breathnú faoi dhó air. Bhí neart ama agam le breathnú anocht air, ar chuma ar bith. Tosóidh muid linn, mar sin, agus. An tríú duais, bonn cré-umha agus €300. Orla Ní Éinne as an gCloich Mhóir. Dia leat Orla, tá sí ar a mbealach aníos, bail ó Dhia uirthi. Agus beidh an bonn cré-umha agus €300 le bronnadh anseo anois uirthi. Chas sí dhá amhrán ar nós chuile dhuine eile ar ndóigh a fuair glaoch ar ais. Chas sí Tomás Bán Mac Aogáin Agus chas sí an súgán ansin, Cas an tSúgáin ar an gceann eile. Anois, an darna háit. Bonn airgid atá sa gceann seo agus €500. Tá sé seo buachta ag Máire Ní Chéilleachair. Tá sí ag teacht, mh'anam. Chas sí Fiacha an Mhada Rua ar an gceann deireanach nuair a bhí sí ag casadh san nglaoch ar ais ach ní ar stáitse. Agus an buaiteoir, an chéad duais, Corn Chuimhneacháin Sheáin Uí Riada, bonn óir agus €1,250. Tá sé seo buachta ag Crochúr Ó Luasáin. Bhuel, bhí sé thuas sa bpointe is airde san óstán anseo, sin é an chaoi lena chur, is dóigh. Thóg sé an t-achar sin air a thíocht ach tá an t-aicsean déanta anuas aige agus tá sé le thíocht ar stáitse anois ar an soicind. Buaiteoir Chorn Uí Riada 2017, Conchúr Ó Luasáin. Agus tá an tUachtarán nó bail ó Dhia air, as an cheantar taobh céanna iad mórán cheapfainn, an-áthasach anseo ar an stáitse freisin agus an corn a dhul síos. So, comhghairdeachas arís leo, bail ó Dhia orthu, comhghairdeachas le chuile dhuine a bhí istigh air ach agus a fuair glaoch ar ais ach go mór mór an triúr a bhfuil a n-ainm curtha acu le Oireachtas 2017 ó thaobh Corn Uí Riada, Orla agus Máire agus Conchúr agus beidh muid ag iarraidh air stéibh-amhrán a chasadh le hí críochnú linn mar tá peictiúirí agus chuile shórt agus chuile mhíle ní le tóigeáil ach má théann sé anonn agus é a fháil féin faoi réir go gcasfaidh muid amhrán eile b'fhéidir ach ba mhaith liom i dtosach sula sula gcasfaidh sé an t-amhrán le le sula bhfágfaidh muid slán agaibh as an halla anseo ar an chúlstáitse taobh thiar anseo ó thaobh léiriú ar an gclár seo anocht bhí Pádraic Ó Sé, Áine Uí Laoithe agus Jack Ó Muircheartaigh agus ag obair ansin ó thaobh cúrsaí rúnaíochta agus mar sin de bhí Eileen Ní Chearnaigh, Eileen Nic Gearailt agus Mary G Ní Fhátharta. agus freisin ó thaobh poiblíocht dhe agus ag cur rudaí amach ar peictiúirí agus scéalta agus chuile bhlas ar Facebook, Twitter agus na rudaí sin ar fad, Babaí Ní Chualáin, Caitríona Ní Bhaoill agus Marion Ní Shúilleabháin. Ar an taobh thall den teach anseo i mbun teicneoireachta bhí Cian Mac Aodha Bhuí agus Brian Nammick agus Séamus Ó Márta agus Máirtín Ó Curráin. Agus. Freisin linn thiar i gCasla i gConamara bhí Eibhlín de Bhailís agus Seán Ó Cearúil agus Máirín Uí Chráimhsí. Agus linn anseo freisin san halla ar an Oireachtas ó thaobh ag déanamh suas chuile bhlas de, criú an Oireachtais anseo, Máirín Mhic Dhonncha, Mairéad Ní Dhireáin agus Peadar Ó Coinín. Tabharfaidh muid bualadh bos dóibh sin ar fad. Agus diabhal blas le rá a'inn mar sin ach bhí an oíche go maith agus go raibh maith agaibh ar fad. Anseo sa halla, go raibh maith agaibh ar fud an domhain mhóir faoi bheith ag éisteacht linn ar an raidió. Agus le cúnamh Dé go mbeidh sibh ar fad agus muid uilig i mbarr sláinte le theacht san áit chéanna anseo arís le haghaidh Oireachtas na Gaeilge an bhliain seo chugainn agus go mbeidh bliain mhór mhaith ar fad agaibh. Mar sin, fágfaidh mé sibh le buaiteoir Chorn Uí Riada, Conchúr Ó Luasa, agus casfaidh sé Stéibh Górán. Oíche mhaith anois agaibh, agus thar rud ar bith eile, go dtuga Dia slán sibh ar fad. Conchúr. Agus bhíomar oíche ar scoil Bhard Inse, bhíomar go léir 'nár ngnáthpháirtí ann. Cúigear gach éinne agus fonn chun broinn agus chífeá fuil ar chuid acu i ndeireadh na scríbe sa rank-a-doodle-deddle-dam, diddle-ray-idle-deddle-dam, rank-a-doodle-deddle-doodle-dam, diddle-ray-am. Conchúr Ó Loingsigh an máistir a bhí againn is Máire Ní Churnáin ceann de mhnáibh Chiarraí ann. Ón muileann do tháinig na Crowleys ón Ulaidh agus Seán is iad a rá na n-eachtraí dhúinn sa rank-a-doodle-deddle-dam, diddle-ray-idle-deddle-dam, rank-a-doodle-deddle-doodle-dam, diddle-ray-am. Á, Screathan na nGolm bhí muintir Luasa ann, muintir Chroinín agus muintir Thuama, Muintir Mhulláin agus muintir Ghruama agus bhíodar na Pliomannaigh ó iarthar an domhain ann sa rank-a-doodle-deddle-dam, diddle-ray-idle-deddle-dam, rank-a-doodle-deddle-doodle-dam, diddle-ray-am. Bhí clann Mhurty ó Bhard Inse, do bhí J.J. agus Seán Dheirmín ann. Clann Sheáin do tháinig trasna an líne ann is bhí againn clann Mhaidhc Thaidhg Uí Chaoil ann sa rank-a-doodle-deddle-dam, diddle-ray-idle-deddle-dam, rank-a-doodle-deddle-doodle-dam, diddle-ray-am. Bhí Thaidhg Cleas is Dónall Ó Briain ann, an Cléir Ó Ceansail 's a bhí féin ann. Bhí againn muintir Choill na Luachair, Diarmuid Pheaid agus a Chrúbaí Móra sa rank-a-doodle-deddle-dam, diddle-ray-idle-deddle-dam, rank-a-doodle-deddle-doodle-dam, diddle-ray-am. Bhí Conchúr Ó Luasa a rince ar stáitse ann, Seán Ó Mulláin 's é ag déanamh geáitsí, Johnny Mhurty Lear is a Flainín Bán ar a s'anam an giolc ár ghaibh an cárthach sa rank-a-doodle-deddle-dam, diddle-ray-idle-deddle-dam, rank-a-doodle-deddle-doodle-dam, diddle-ray-am. Bhí firecrackers á lasadh ag Seochadh is iad ag cnagarnach mar a mbeadh toirnigh. Piobar dearg i gceart á dhó i ngach éinne acu 's achtaigh is ag dul 'na scornaigh sa rank-a-doodle-deddle-dam, diddle-ray-idle-deddle-dam, rank-a-doodle-deddle-doodle-dam, diddle-ray-am. Siúd amach gach éinne Sraith go Seoighe ann, Mhúchadar na soilse 's ghlasadar na doirse. Leagadar an geata tháinig fearg ar an Loingseach 's na rince gad an sagart gur thug deireadh leis an rince sa rank-a-doodle-deddle-dam, diddle-ray-idle-deddle-dam, rank-a-doodle-deddle-doodle-dam, diddle-ray-am.